Ástöld kollegid, siin ruumis ja internetis jätkame vene kultuuri tühistamist. Ja nagu me rääkisime juba kolmes eelmises loengus, siin on tegemist omamoodi kultuuri omistamisega, kui see vene riik, mis tekkis Moskva ja hiljem Peterburis, võttis endale kogu pärandi, mis on seotud Kiieviga, ja jättas ukrainlasi ilma nende ajaloo ja ilma nende kirjandust. Ja me rääkisime sellest, et see kuulus termin, drevne ruska literatuura, vanavene kirjandus, old Russian literature, on sügavalt eksitav. Ta ei ole ei vana, tähendab antiik. See kirjanduse tüüp on tüüpiline keskajakirjandus, mitte antiikkirjandus. Ta ei ole vene ja ta ei ole kirjandus. Nii et see vana vene kirjandus on termin, mis on eksitav kõiges kolmes komponentis. Peaksime me rääkima keskaegsest Ukraina kirjutistest. Srednjevekova ukrainska pismennost peab olema, sest see ei ole kirjandus praeguses tähenduses, belle lettre. See on kirjapandud tekstid, millest me räägime. Võib-olla üks kord hiljem räägime ka suulisest loomingust, et Kiievi tsükli Bõlinadest, aga sellest, millest tavaliselt räägitakse, kui vanavene kirjandusest on keskaegselt Ukraina kirjutisest. Mul oli plaanis täna rääkida juriidilistest tekstidest, jällegi tüüpilised keskaegsed, aga ma pean nagu ka möödunud kord alustama president Putinist. Sest tema pidevalt annab meile kõneained, millele tuleb reageerida. No, üldiselt nagu võiks arvata, et herra Putinil on praegu palju tegemist seoses sõjaga Ukrainas. Siin on nagu mitu vale aru saama. Kui te vaatate vene allikad, need teleshowd ja publitsistikad, mis on, siis Venemaa Ukrainas ei sõdi. Seal on piiratud erioperatsioon, ja spetsoperatsia. Aga sõdib ta NATO-ga ja Ameerika Ühendriikidega. Ta sõdib lääne maailmaga. Ja sellepärast president Putin, kes on suur ajaloo armastaja, ja mitte ainult ajaloo, võib-olla hiljem ükskord räägime tema keeleteadusest. Nii siis, suur ajaloo armastaja, mis on nagu tühistanud kogu Ukraina kultuuri, rahvust ja selle ajalugu, nüüd on vaja tal anda vastulöök läänele. Lääs on see tegelik, ütleme, kultuuriline ja ka sõjaline oponent. Miks lääs on nii sensitiivne ajaloos? Möödunud kord me rääkisime, et miks Krõmmi tuli vallutada, sest seal oli see püha vene linn Korsun, kreeka keeles Harsanes, põpõlislinn, aga nüüd on selline vene riikluse teke, ma ei tea, kas häbi väärne episood või igal juhul valus. Seda vene historiograafias nimetakse Normandia teooriaks.
et venelased olid nii vilets rahvas, et ise endale riiklust ei saanud teha, seda, et neile tegid normaanid, vikingud. Vot. Ja tuligi siis Rürik koos oma vendadega ja lõid Vene riiki. Enne seda venelastel nagu mingit riiklust pole. Sellist asja ei saa niimoodi jätta. Ja Putin täiesti õigesti tuletas meelde, et Normandia teooria, kui selline teaduslik teooria, oli loodud Peterburi akadeemias 18. sajandil Saksa ajaloolaste poolt. Vabandust. Et võiks arvata, et seal Vene akadeemiasse tungisid sisse mingisugused sakslased, mis hakkasid siis Vene ajalugu moonutama. Aga Peterburi akadeemias olid kõik sakslased. No, oli kaks erandit. Tretjakovski ja Lomonosov. Ja seal oli isegi poleemika, et mis keeles tuleb, mis on akadeemia töökeel. Ja no, loomulik saksa keel, aga Lomonosov ütles, et ei. Ladina keel. Ja sina, Schumacher, akadeemia president, saad minuga ladina keelt rääkida. Ja selgus, et saksa akadeemikud ei oska ladina keelt. Et ainult Lomonosov ja Tretjakovski oskasidki. No vot. Aga Lomonosov ei olnud ajaloolane. Need saksa akadeemikud olid päris kvalifitseeritud ajaloolased. Nad lähtusid kroonikatest ja nii edasi. Aga Lomonosov, kui Putini eelkäija, arvas, et see on venelastele alandav, see Normandia teooria, ja pakkus välja, et nagu seal Nestori kroonikas on kõik õige. Välja arvatud see, et need Rürik ja teised olid slaavlased, lääneslaavlased seal. Need, kes, niimoodi pomori slaavlased, mida hiljem assimileerisid sakslased. No võt, ja siis Putin kohtades oma, ma ei tea, mingisuguse seltskonnaga, kus ta vastas kõikidele küsimusele, et seltskond on väga valitud ja sinna seltskonda oli poetatud üks koolipois, kes küsis, aga austatud Vladimir Vladimirovich, aga kuidas on ikka selle normaalne teooriaga? Tähendab, et võt, erinevad arvamused on. Ja siis Vladimir Vladimirovich selgitas. No, kaks asja. Esiteks, enne nende vikingite tulekud oli mingisugune riiklus juba olemas, punkt üks. Ta ei ole kuskil fikseeritud, aga me peame seda oletama. Ja teiseks, aga Rürik nii väga viking ei olnud. Nii siis. Tsitaat. Aga see, et tema, Rürik, tuli kusagilt Skandinaavias koos oma družinaga, seda kasutas družina väljend Putin. Tegelikult kroonikas on öeldud kogu Venemaga. Nii, kogu oma družinaga ei tähenda sugugi, et see normaalne teooria Vene riigi kujundamis on tõene. On arvamus. Ja, no teiste arvamus, et Rürikil oli kas slaavi ema või midagi sellist. See ei ole Putini välja mõeldis. Selline idee oli fikseeritud ühes 16. sajandil loodud kroonikas. Ilmselt just nimelt sellistel eesmärkidel, et sellisteks eesmärkideks, et kuidagi kodustada Rürikid. Muide, see ei ole võimatu. Ainult see vikingite maailm oli nii tugevalt patriarhaalne, et kes oli ema, ei olnud suurt tähendust. Sellel püha vürstil Vladimiril olid eri rahvused naised, pooled olid paganad. Vabandust. Peaaegu kõik olid paganad. Ja. No võt. On arvamus, et Rürikil oli kas slaavi ema, midagi sellist,
Ja just nimelt, ja nyt jopa täysin Putin fantasia, että sellaperäistä, että Slaavia ema, siis kõikidelt skandinaavalastest valitti nimelt Rürikki välja ja teda kutsutti. Teda kutsutti, keegi kutsus ta teenima. Üldiselt ta kutsuti valitsema, mitte teenima. Kuid ta ei ilmunud sinna ise, ta ei vallutanud seal midagi. Ja kui keegi talle vabadust helistas, see on minu, mina sattusin Google Translate'i lõksu. Kui ta keegi teda kutsus, muidugi helistas oleks väljaga. Kui keegi teda kutsus, tähendab see, et kvaasi riikliku struktuurid olel sellel territooriumil juba olemas. Ja ilmselt helistati mobiiltelefoniga. Vastavalt anekdootile, et Roomas leiti traadijupp, järelikult vanadel roomlastel oli telefon, aga Jeruusalemas ei leitud traaditükki, järelikult oli traadita telefon. nii ilmselt, kuna seal Novgorodis traaditükki ka ei leitud, siis see telefon, millega helistati Rürikile, oli mobiiltelefon. Nii. Nüüd vaatame, mis on siin öeldud Nestori kroonikast. Läksid üle mere varjagide juurde, vene juurde. Pašli za more k varjagam k Rusi. Ja, ot, Ruside juurde. Neid varjage kutsuti russideks, venelasteks. Ja? Teise varjage kutsuti rooslasteks ja teisi normaanideks ja anglasteks. Angu, ilmselt inglast. Ja veel teisigi gootideks. See on vene kronisti arusaam sellest vikingatest. Ja üldiselt siin saame aru, et see on juba hilisem hakkas tekkima see mudel, et kõik, mis on vene territooriumilt lääne poolt, on üks rahvas või variantid. Hiljem need hakkati nimetama tummadeks nemtsi. Aga siin on nad kõik variagid, kaas arvatud gootid. Muidugi gootide kohta on ka erinevad teooriad, osaliselt on üsna fantastilised. Ilmselt siin gootideks on mõeldud need, kes tulid Gotlandist. No, üldse on selline üks teooria, et gootide pärusmaa on Gotland, mille üle ma praegu ei hakka arutlema. Nii et see ei ole päris fantaasia. Nii. See on jälle mulle Google Translate teinud naljaka asja. Tšuudid, slaavlased, kriivitsid ja kõik inimesed ütlesid, meie maa on suur ja külluslik, kuid sellel pole korda. Zemlja naša obilna, no porядka v nei net. Korda ei ole. Ja tulge valitsema ja valitsege meie üle. Ühesõnaga, täpselt see, mille vastu herra Putin vaid. Et luua korda, see tähendab luua riiki. Ja kolm venda tuli oma klannidega ja nad võtsid endaga kaasa kogu vene, Vsurus. Ja tulid enne kõike slaavlaste juurde. Ja lõid Laadaga linna ja vani Rürik istus Laadagas ja teine Sineus Valgejärve Bevaozera ääres ja kolmas Truvor Izborskis. No me ükskord rääkisime, et Truvori linnus on Izborskis siiamaani. Ja nende varjagide järgi sai vene maa oma nime. Ja tseh varjagav prasvavas Ruskaja zemlja. Niisiis, vene maa on mitte slaavlaste, aga vikingite maa.
see nimetus. Ja, nagu me ükskord rääkisime sellest, et esimesed skandinaavlastest Kiievi vürstid olid Askold ja Dir, kes ei olnud veel Rüriki järglased. Nad olid tema sellest russist, tema družinast. Seda olid, kes ka palusid luba, kuule, luba meid äkki sa Konstantinopolit vallutama. See on kõiki tegu. Ja? Maailma suurim lind vähemalt lähe. Ja siis Rürik ütles, jah, minge. No, ütleme, viikingid korraldasid mitu retke Konstantinopoli vastu. Ja see ei olnud mingisugune täielik fantaasia. Viikingid on vallutanud väga suuri linnu ja rüüstanud. No, üldiselt nad ei kavatsenud seal Konstantinopolis seda maad hõivata, võib-olla ka hõivata. Sitsiiliad, viikingid, aga teised viikingid, mis olid normaanid, aga mitte russid. Ja vallutasid, Normandiad Prantsusmaal vallutasid, Inglismaad vallutasid Hastings lahingus 1066. Ja, see tähendab, et siin, kui on aasta 1862, siis need anglid, kes elasid Inglismaa territoorium, ei saanud olla veel viikingid. No võt, Askold ja Dir, nagu te mäletate, Konstantinopoli nii ei jõudnud, aga hakkasid valitsema Kievis nii kaua, kui Rüriki järglased ei tapnud neid ja ei võtnud üle. Ja sellest ajast peale kõik vene vürstid olid Rüriki soost. Nii, meie tänane kangelane on vürst Vladimir Vsevolodovič, kuulus nimel Vladimir Monomakh. See on siis kronoloogia. Me rääkisime ka sellest, et miks nii lühikest aega nad valitsesid. Sellepärast, et sellepärast, et Venemaal oli nii nimetud rota süsteem või see listvitsa on redel süsteem. Erinevalt majoraadist. Majoraadi puhul kõik pärib vanem vend ja need maad ei jagata. Veel Karl suure ajal need jagati ja selle, kui sa hakkad need järjest jagama, et aina väiksemad riigitaolist moodustised on. Aga selline süsteem Saudi-Araabias on siiamaani. Pärib mitte poeg, aga järgmine vend vanaduses. Nii siis vanem vend on see, kes istub troonil. Tema järgi ei päri tema pojad, vaid teised vennad nende vanuse järjekorras. Siis vanema venna pojad, juhul kui tal ei ole vendi, siis vendade pojad jällegi vanusele, lapsalast ja nii edasi. Siin. Selles diagrammis on üks minu jaoks arusaamatu koht, miks see must ruut on siin, aga mitte siin.
aga mis on igal juhul näitab, et mis järjekorras nad võisid saada pärida kogu, no, aga siis need, kes üldse ei ole neil mingit võimalust, need on vene või kirikuslaavi sõna izgoi, ka inglise keeles seda tähendab, et nendel ei ole mitte midagi. Nad, see izgoi on keeruline etimoloogia, selline rahvalik etimoloogia on sõnast izgnats, välja jäetud. Aga tegelikult neid ei jäetud välja. Need lihtsalt elasid oma vanemate vendade juures. Aga neil ei olnud mitte mingit maad, mingit valitsust. Ala, nad ei saanud kuskilt makse koguda ja nii edasi. Ja siin oli kaks võimalust neil. Väga levinud variant, et nad läksid vene laste vaenlaste üle polavetside juurde, et koos polavetsidega vallutada endale maad. Aga hiljem sain nendest, vähemalt osa nendest, ütleme mitte otsaselt nendest, aga selline mudel mudel järgi moodustati aadelkonda, erinevalt nendest vanast bajaride süsteemist, kuid see on palju hiljem teises riigis, teises sivilisatsioonis. Nii, no, tuleme nüüd tagasi Vladimir Monomahi juurde ja kuidagi valesti läks. Nii. See rootasüsteem tähendas ka seda, et kui mingi sugulane suri, siis muutus nende staatus sellest redelist ja muutus ka see, see maa, mida nad valitsesid. Ja sellepärast Vladimir, ristitud Vasili, oli kõigepealt Rostovi vürst, siis kui ta vabanes Smolenski koht, siis ta liikus Smolenskisse ja Rostovisse tuli teine, siis kui vabanes Černigovi koht, ta tõusis järjest Černigovi vürsti, siis Pirjaslavi vürsti ja lõpuks Kiievi juba suurvürstiks. Vot see suurvürstiga on, sõnaga suur, on teatud probleem. Sellest me, nad, tavaliselt nimetati vanimaks vürstiks, nagu sellest redelist. Suurvürst fikseerus termini alles, kui pärast mongoli vallutamist, sest mongolitel oli vaja suhelda ühe peremega. Nii, aga siin on üks huvitav asi. Seoses Vladimiriga, see on mitu huvitav, et miks ta on Monomah? Üldiselt eluajal ta ei olnud Monomah. Ta on Monomah, see nimi tekis palju hiljem kuskil, ütleme, 14. sajandil, kui oli vaja tõestada, et vene vürstid ei ole sugugi mingisugused normaanidega jumaloid kui mingid slaavlased, aga nad on roomlased. Sellest hiljem tekis kontseptsioon kolmas Rooma. Aga see oli ettevalmistatud juba alates, no vähemalt Vasili kolmandast, aga võib-olla isegi Ivan Kalitaast. Vot, et nad pärinevad Bütsantsi Basileustest. Ivan neljas julm, tal olid isegi suuremad ambitsioonid, ta ütles, et ta otseselt pärineb Augustist. Ta, mitte Bütsantsi, aga Rooma keisrist. No, üldiselt selline asi oli ka Lääne-Euroopas. August, nagu teate, et Caesar tahtis saada keisriks, aga ei saanud. Esimene oligi August. Ja
Ma ti ha cosa si sti che le sono con te lo svecchi si se la prima volta ta nimetta Austro-Ungari Kaiserit Augustilis ex personix. Ivan Jolnu kindla si teadis, et on augustiline persoon. Kui ta kirjutas Erik 14 kirja, tal oli selline plaan, et võtta Eriku naise endale naiseks. See on omaette päris huvitav episood. Aga kes sina oled? Aga mina olen Augusti sugu. Võt nii. Üldiselt mõlemad olid skandinaavlased. Sest teine kord ta mäletas, et ta on nimelt Rüriki. Aga selles Bütsantsi järjepidevus seisukohalt on väga huvitavad need Vladimiri pitsatid, kus on kreeka keeles kirjutatud issand aita oma orja, või eesti keeles on vist sulane parem, Arhonti Vasilit. Ja ta isenas nimetas kogu Venemaa Arhont. Arhont siia zimli ruskai. Nii siis, Bütsantsi. Aga Arhont ei ole keiser. Arhont ei ole Basileus. Arhont on siin nagu asevalitseja. Ja see on väga huvitav asi, et siin, et ühelt poolt Normandia teooria ja Venemaa on vikingute maa, teiselt poolt see on Kreeka maa, see on Bütsantsi. Ja me rääkisime Konstantinos Porfürogenetist, kes impeeriumi valitsemisest, kes kirjeldas seda maad kui Bütsantsi äärealad. Seal kus elavad slaavlased ja vikingud, aga üldse nagu selline kultuuriline ala, see kultuurisse kuulub Bütsantsi. No, eriti pärast ristimist. No võt, aga see Vladimir Vanamahiga on seotud veel üks huvitav episood, või ma ei tea, kas episood. See on Vene impeeriumi ja võib-olla kogu Vene riigi kõige auväärsem reliikvia, kõige vanem reliikvia Moskvas Kremli muuseumis, Granavite palatas. See on Vanamahi müts, mis oli Vene valitsete kroon, alates vähemalt Vasili kolmandast ja lõpetades Ivan Grozny pojaga Fjodoriga. Tema vist viimane miniatüür, kus on tsaar sellise Vanamahi mütsiga, on Fjodor. Aga no, ametlikult see oli kuni Peetrini. Ja suurel määral see ongi see, et see on Moskva periood Vene ajaloos. Nii, kus see tuli ja miks ta on Vanamaa? Nihimüts. No, ütleme, peavoolu versioon on see, et Bütsantsi keiser, Basileus Konstantinos 9. Vanamahos andis seda mütsi või krooni Vladimirile kui võrdsele. Ja sellega tunnistas Vene Kiievi või suur võrsti endaga võrdseks valistamiseks. Selle kohta on, selle vastu räägib mitu asjaolu. Esiteks siis, kui Konstantinos 9. Suri, oli Vladimir 2-aastane. Ja natuke ennatlikult oleks selline asja. Teiseks, no,
teema ei stata, kas ei ole üldse Bütsantsi mütside või kroonide moodi. On seda uuritud nii või naa. Ütleme, Vene historiograafias on jällegi selline peavoolu kontseptsioon, on see, et seda tegid Moskva või vähemalt Vene juveliirid, kullasepad, see on väga väga rikkalikult kaunistunud vääriskividega ja kullaga. Ja võt, siin on sümboolika, et see on nagu kogu maailm kuulub ja otsas on rist. Nii. Aga ka sellise versiooni kohta see müts ei saanud kuuluda Vladimir Monomahile. Ja üldse vist on nii, et mitte müts on Monomahi järgi nimetatud Monomahi mütsiks, aga Monomahi mütsi järgi Vladimir on nimetatud Vladimir Monomahiks. No, või vähemalt see on sama narratiiv, selline Bütsantsi Bütsantsi valitsemise traditsioon, Bütsantsi õigusjärgs. Tõenäolisemalt, ja seda jagab seisukohta Boris Uspenski, et see müts tekkis alles 13. sajandi lõpus ja vist see on juba mitte, see on minu viga, aga mitte Google Translate viga, see on 1300. Muidugi Ivan Kalita, kui meie kaasaegne, on ka päris huvitav sužeet, praegu inkarneerus Vladimir Putinisse. Ja igatahes temast hakkab see Ivan Kalitast Moskva riikluse mütoloogia. Kus on riikis? No vaat, aga et seda mütsi andis, kinkis oma sugulasele ja vasallile Khan Uzbek. Ja no, nagu määraks teda omamoodi mongolite arhontiks Venemaa üle. No, seal on ka mitu probleemi. On väidetud, et see oli Uzbeki, Khan Uzbeki õe müts, mida siis ruttu kaunistati ja kingiti. See on väga vähe tõenäoline esiteks. Nii mongolite kui ka Vene traditsioonis mees ei saanud naise mütsi ka kanda. Ja, no, ühesõnaga, Vladimir Monomahiga sellel mütsil ei ole suurt pistmist, küll aga selle Vladimir Monomahi müüdiga, mis on Vene kultuuris väga tähtsal kohal. Nii, Vladimir oli, miks ta nii tähtis on Vene historiograafias, sest ta oli üks esimesi, kes hakkas mõtlema mitte ainult oma selle vürsti riigile, vaid kogu Venemaa, nagu Vene, seda vikingite poolt hallatud territoorium. Ja tema oli üks Lubetši kogu initsiaatoreid. Ja see on väga, ma ei tea, huvitav või iseloomulik, et tema tegi seda kogu mitte selleks, et saada ise suurvõrstiks. Aga vastupidi, et kindlustada seda rota õiguse süsteemi, mis lõi kõikuma, kuna seal olid pidevalt nende vürstide vahel sõjad. Ühelt poolt neid
seda ala ründasid stepirahvad, pitsineegid ja polavetsid. No, sellest me rääkisime seoses looga Iigari sõjaretkeks, aga veel nad pidevalt sõdisid ise oma vahel. Ja see Ljubitsi kogu, Ljubitski zjist ukraina keeles, mis toimus 1997. aastal, fikseeris võt, sellist hetkeseisu. Kui vanim vend Svetoslav, vabandust, ta ei olnud vanim vend, ta oli suguvõsa vanim, Svetoslav Izaslavovič oli Kiievi, aga samas Katuuri ja Pinski suurvõrst, Vladimir või Vasili oli Pireaslavis, Sustavis ja Rostovis, aga ka Smolenskis ja Valge järvel, Peva ozeras, Oleg ja Dmitri Svetoslav, see on sellest Svetoslavi pojad, aga nad oli redelis mitte esimesel kohal, aga teisel. Nemad said Černigovid ja Põhjamaa, see on nagu Novgorodimaa, Rязани, Muromid ja Tmutarakani. Mäletad, et Tmutarakan on Musta mere ääres ja sellel ajal juba oli eraldatud Kiievi aladelt. Mäletad, et Vürst Iger läks valutama ka Tmutarakani. See on seal, kus praegu on enam-vähem see Kertši sild, mis ühendab Krimmi ja Mandri Venemad Putini rajatis. No ja siis järgmised, David Igorjevič sai Vladimir Valenski ja Lutski ja edasi juba need Vasilio Krasesovič koos vendadega said Tereboli, Čereveni ja Peremõšli, pärapõrgus, et jagage seal oma vahel umbes sulle koos vendadega. See on Vene, ma ei tea, historiografias, mitoloogias väga oluline sündmus. 1997. aastal Venemaal pandi vastav mälestus sammas, mitte Ukrainas Venemaal. Need on siin need vürstid nimetatud, aga kõige tähtsam on see kranist, kes fikseerib seda kirja. Nii, no, nagu saad aru, et see oli Vladimir Monomahi valitsemisaja võrdlemise algus. Ta on juba teisel kohal, aga veel mitte Kiievi vürst. Nii, nagu te mäletate, me vaatasime, et ta oli kõigepealt Rostovi vürst. Veel enne seda veel see Ljubitsi kogu. Rostov on päris huvitav koht. Esimene mainimine on jällegi Nestori kroonikas seoses Rüriki ja tema vendadega saavumisega. Ja nad tulid ja istusid, see tähendab, no püstisid oma trooni, vanim Rürik Novgorodis ja teine Sineus Belooseras Valgel järvel ja kolmas Truval Izborskis. Jätame nüüd vahele. Novgorodlased olid need varjagide suguvõsa nimel inimesed ja enne seda olid nad slaveenid. Slaveenid, mitte venelased, mitte paljanid. See on üks idaslaavi hõimudest, mis oli siis selle ala põhjal. Kaksastat hiljem surid Sineus ja tema vend Truvor. Ja Rürik võttis kogu võimu ja hakkas oma meestele linnu jagama. Polotsk sellele, Rostov sellele, Belooseras teisele. Varjagid nendes linnades olid sissetulijad ja Novgorodi põliselanikud olid slaveenid, Polotskis Krivičid, Rostovis Merja. Belooseras Vis, Muromis Murom. Ja Rürik valitses kõikide nende üle. Niisiis, Novgorodis põliselandikud olid slaavlased.
polackis krīviči to lit kas lavlas. Tātad net slāvi hīmut mison al kronikase. Aga Rostovis some ugrilasat. Bela ozeras some ugrilasat. Muromis some ugrilasat. Ilja Muromets on meie some ugrilaste. Sen rahvuskankelena. Vot niin. Ja need ukrainlased ja venelased püüavad seda omistada. Nii. Paar sõna meerest. Meere on kadunud rahvas. Noh, kadunud rahvaid ei ole olemas. Praegu on mitu inimest, kes peavad ennast meeredaks. Neil on oma meeredel oma lipp ja vaikest viisi separatism. No üldiselt, tähendab, see on siis Descartes, jah? Need siin kõik on soome-ugrilased. Või isegi võiks öelda, nad ei ole päris, no ütleme, volgasoomlased. Nad ei ole ugrilased. Mari, Merja, Muram, Mordvalased. Ja kes need on, ma ei näe siin. Okei, okay. Igal juhul, see on kõik soome-ugriala. Ja see Rostov oli siin kuskil. Nii siis varjäägid panid meeredele maksud peale ja valitsesid neid. Aga samas need meerelased osalesid nendes sõjaretkedes, nende vikingutega ühes koos. Ja püüdsid valutada Smolenski, Ljubitsi, Kiievi. Nii, võt, siin üleval on Aleksandr, tsetaat Aleksandr Blokis, kes ta, võt, Venemaa, võt, täiesti aru saamatu maa, mis seal juhtus, mis seal on kõik halvad asjad, see tsaar ja nii, et kuidas see juhtus? Čud na čudiva, da merja na merjava. Et čud veiderdas ja meere mõõtis. See on see, mis Venemaa on mingisugune tšuudide veidrused ja meerede mingisugust mõõdus ka. Ja? No, samast saad aru, et see on paranamaas ja tšuud na tšuudiva ja meere na meereva. Sõnaga, meere on säilinud vene kultuuri mälus. Üldiselt meerja rahvas oli assimileeritud venelaste poolt kuskil 16. sajandiks. Aga on keeleteadlasi, kes on isegi püüdnud rekonstrueerida meerja keelt. Sest ta, see on säilinud toponüümikas. No, teooriad on erinevad. Üks väljapaistvamaid meerja uurijad oli Ukraina fenno-ugrist Kuznetsov. Tema arvas, et meerja oli assimileeritud mitte niivõrd venelaste, kuivõrd maride poolt. On ka teisi teooriad. Et nad olid mordvaga nagu igal juhul vot alguses oma suurepärast karjääri Kiievi võrstis Vladimir alustas pärapõrgus seal meerjade juures. See muide, kui me räägime sellisest šovinismist, siis
Vienas viņus nagu kā Putini būs. Moskva ongi põhilis, et Venelas, aga see, kes on Ukrainas, et nad on kas poolastatud või sakrastatud ja nii edasi, või nagu mõned Moskva propagandistid ütlevad, et üldse, et ukrainlased on kunstlikult konstrueeritud antirahvas venelaste vastu. Ja sellised lood. Aga ega Ukraina poisid ka ei ole kehvemast puust tehtud. Ja ukrainlased loomulikult on see need õige rus, see on õige vana vene. Et, ja selles on neil täiesti õigus, ega kui suur vürst ei toonud oma trooni Kiievist kuskile sinna pärapõrgusse, ega siis rahvas kaasa ei läinud. Pidi rahvast moodustama selle materjaaliga, mis seal on. Ja nagu ütlevad sellised Ukraina kõvad rahvuslased, et venelased on tulnud välja Mordva soodest, aga mitte Kiievi Venemaalt. Nii palju siis rahvuslikust sõprusest ja vendlusest. Ja aga lõpetuseks siiski ka natuke kirjutistest. Vladimir Monomakh oli mitte üksnes väljapaistev riigimees ja väljapaistev sõdalane, vaid ka väljapaistev kirjanik. Ta kirjutas, on teada, et 4 teksti, üks on vist apokrüütiline, ja teda tavaliselt enam ei panda. Vladimir Monomakhi pärandi hulka, aga 3 ülejäänd on liidetud ühe pealkirja alla, et need on Vladimir Monomakhi õpetussõnad või poučenie või mõnikord slovo Vladimir. See on õpetussõnad, mis on samas ka nagu testament. Õpetussõnad poegadele. Poegidel oli üks kümmekond. Ja see on täiesti märkimisväärne tekst. Et üldiselt, kui me räägime sellest Kiievi kirjutistest, siis nad üsna selgelt jagunevad kahte. Ühed on seotud kirikuga, sellist sakraalsed, või me rääkisime sellest sõnast, õndsusest, vabas seadust ja õndsusest, mida mitropoliit Illarion oma jutluses, see ongi tema jutlus, aga mis pandi kirja, või siis tõlked või pühakute elulood ja nii edasi. Need on tekstid, mis on kirjutatud kirikuslaavi keeles ja tavaliselt väga hästi õpetatud inimeste poolt. Siis on sellist ilmalikud tekstid. Midagi vahepealset on kroonika. Nestor, ise kindlasti väga haritud inimene, kirjutas põhiliselt kirikuslaavi keeles, aga sinna on mingisugust idaslaavi keele mõjud ka siis. Aga siis peale kloostrite ja kiriku oli veel üks keskus, see oli vürsti õukond. Ja nemad kirjutasid juba keeles, mille aluseks oli põhiliselt kirikuslaavi keel, aga sinna idaslaavi elemente tuli palju rohkem sisse. Me rääkisime loost või sõnast Iigovi retkest, see on selline õukonna kirjandus. Ehkki seal on ka
oluliset probleemit, että kuidas seda täpselt defineerida. Vladimir Monomachi õpetussõnad on kuuluvad siia. Aga kui me loeme neid, siis me näeme, et tegemist on väga haritud inimesega, kes tsiteerib piiblit, kus juures vist arvatakse, et ta tsiteeris ka neid psalme, mis ei olnud veel tolleks ajaks tõlgitud. Aga no igatahes väga, väga laialt tsiteerib pühakirja. Ja see dokument on, ta läbib kristlik moraal. Isegi rohkem kui võib-olla kroonikat. Ja seda huvitavam on see asjaolu, et ta ise oli väga edukas sõdalane. Aga võt, ta õpetab oma poegi, et tuleb elada nii, nagu kristlastele kohane. Alati ja kõikel käituda nii, nagu mehele kohane, pidades meeles, et Jumala käsud ja lubadused on inimlubadustes kindlamad. Ja muuses ei ole ainult sellest, ma ei tea, žanrist või sellest stiilist, et käituge nii minu sõnad, aga mitte minu tegude järgi. Ta püüdis ise ka niimoodi käituda ja me kohe ka räägime, kuidas. Siin on väga oluline see, et see sattub vastuollu ilmalike kommetega ja tolle aja kirjutamata seadustele. Ja isegi kirjutatud seadustele. Jaroslav Targa Vene tões, ruske pravda. Ja, et üldiselt, kui sulle tehakse liiga, sul on õigus kättemat. Võib muidugi rahas välja võtta, aga üldiselt see silm silma vastu. Aga te võtta, et ei, tuleb ka andestada. Ja selles mõttes kõige märkimisväärsem on tema selle õpetussõnade kolmas osa. Te kiri tema vennapojale Oleg Svetoslavovičile. Oleg Svetoslavovič, kelle hüüdnimi oli Gorja Slavovič. Mitte Püha Slavovič, aga Õnnetus Slavovič. Sest tema oli kuulus sellega, et ta sõdis kõikide oma sugulastega ja enamasti sai lüüa. Aga võt, see Karislavič tappis Vladimir Monomachi poega Izeslav Vladimiroviči. Ja no, üldis sellisel puhul midagi muud kui veritasu, Oleg Svetoslavovič tuleb ära tappa, kus juures Vladimiril on kõik vahedid selleks, ta kirjutab talle kirja, et kristlasena ta teda andestab. Aga ja loodab, et ta ise hakkab käituma ka sammu. See Krislavovič hästi ei kuulunud neid manitsusi, aga see on täiesti täiesti unikaalne tekst. Ma ei tea, kas vastab tõele, aga vana vene kirjanduse, mis tegelikult on Ukraina keskaegne kirjandus, uurija Dmitri Lihachov ütles, et ka Lääne-Euroopas midagi sellist tol ajal ei saanud olla. Vladimir Monomach võitis seda Oleg Svetoslavovič oma poja lahingus ja kinkis talle elu sellepärast, et see on kristlik käitumine. No võt, aga vahepealne osa, võib-olla lugemiseks kõige huvitavam, on tema elulugu. Või ta nimetab seda lugu teedest ja retkedest. See on eriti huvitav, et see
А путях тедест и ловах, видишь, это не ягелька идут. Кирико слави келес, ва витва. Яхт. Ага, ягелька такая с ним, это 93 корта, и не место вас, то я как бы кускель 60 корта лома до вас. Ja ta kirjutab, et kusjuures kõige ohtlikum episood tema elus oli see, kui loom, keda ta nimetab Lutisvir, arvatavasti see oli lumileopard, õppas tal seljal, kui ta ratsutas, õppas talle selga, aga ta võitis ka seda. Ja see võitlus oli võib-olla väärikam, kui seal või igal juhul mitte vähem oluline, kui seal need tema võidud sõjas. Nii. Vladimir Monomah oli oma ajastu kõige väljapaistvam Kiievi valitseja ja kogu selle ala, mida tinglikult nimetame Venemaaks, seda rüürikki ja tema sugulaste poolt valitsenud maa, aga ta oli ka märkimisväärne kirjanik ja võiks isegi öelda, et üsna oluline mõtleja. Ja sellega me täna siis lõpetame.